Welcome back to my channel. Mi hei Lungnim XYZ the, kumna taw hei niw tuang video zauc bam the. Kumna asei hei day 2 of 30 days vlogging challenge tuang video kasiam the. Kumna asei tuang vlog khou thu, ai nap tak ta puni ni, nap tak mei the da. Rice mill ni, rice mill tak ta puni na. Kumna ai la thuan zip thau rui ke text, SMS kha guang tuang. Mei tuang SMS ki palou puni. Kaniw ni screen khou di how khwan the, tizauclou the. Nap taklou kham o, apu ta salou o, apu bam mak ge thei nang keyna taklou o, nap tu khang mak na kadam gay lupui de. Okay. SMS thau guang the, nap tu khang mak khe na sa the. Heikumhmei zaeng khou rui na ai sei hei keyna nap tak ta bam the. Mi tuang video hei khou thau mak khou rui na luailou phau ta suina zauclou khou. Ntaw hei taanv taanc ta mak khou, reyliangmei khou cha hei balumna zang rey bam the. Dui nai ni mak chu, dui mak hei ke. Cha zang ni khou. Wow, tasty. Sa gay hak ni ha. Hui tu. Hui ni. Pai na ha. Apui tau hei nruai gim tuang the ha, lathuan nruai kakai khou rui na laalou laki gim tuang the kata, nam rou tuang the. Nruai hei kalou namei thu de, mei tiki. Nam rou lou tuang the. Hui du pu ni ni tha nai the. Tau hei ziu pat dam the, hei ziu kai si. Mei hei ziu kai the, apui tau hei ziu pat dat na bam tuang the. Kakai khou rui. Si ziu khat, kanai. Thum padeih na de. Ziu gay mak ge. Phey lian nap sam tu ha. Hei hei kai miau na thia hei ne. Mi, mi, mi. Kau twna guang tuang thia. Nzian mun sw hei. Tau hei ai National Highway khou kitang na bam the. Kumna National Highway hei zauc ti. National Highway 37 ni. Mi hei kasiam luai thena si, kasiam luai pat thena, black topping sw pat thena. Katuk, tuk. Squad gari ta thar khou. Mik sin rak nu mana. Mathiu la la nu mana bam de ta tho sei hei. Zauc ti. Black topping chap chan sw pat thena. Mei hei peyna ne lam tuang ka the, achievement ka the, ya, bam tak ta the ya. Sik, ram bam ngai. Chuk, ku su ta, luai ra khou tu ni. Ngan tangmei tuang the. Hai the. Tan tam the. Tau hei rice mill kai khou kitang na bam tuang the. Kumna squad gari ta bam tim thu ni. Gari khwan rui na, gari khwan rui na. Mei nu kaniw tuang ni the. Peyna kha. Lat sin sa tuang the na. Mei ra sin su tuang the na ni gari khwan rui na ni. Kumna puat hei. Na puat hei khana. Chang lou lou mei. Puat hei lou guang gei mei lou puni tiki. Puat khana the, na puat khana the sei hei. Mei na hei tak lana. Tha bang the sei thu. Mei the. Rice mill. Oinamlong khou tuang rice mill kai ki hei the a. Kalung hou khou ki nap sa thu luan lou de ri si, tak suang loumei khwan e a. Mei rui na, dui tichu tuang the, machine ta tichu tuang the. 10 horsepower na de, da, gay hou mak ge. Ntau hei machine start stop bam the. Start stop the kumna sw tuang the. Ntau hei nap, machine daihmei khou tu tak luai the ni, kamei tiki second step tak dat ni di he. Mei tu ni si solar khou ni, electric tuang khou tak dat ni he. Mei machine, diesel tuang machine khou takmei thu, katina than zang tuang ni, nap sam, phey katina kazauh tuang, kum zaeng rui tak than zui hang. Mei tu ni tak mak khang the. Kumna tau hei puat kathumh thu tak e. Mei thi si katuang quality, machine daihmei khou tak keymei tuang the phey peyna nai na, hei thu. Hello, guayna, nangniw khou lat khang request lou ni e. Kumna so kai Ruangmei guay mei the, aniu local mei guay hei YouTube channel dai daihmei, subscriber kagaymei channel khou ti thu, gu laki, zauc laki, like khatni share, comment mus lou gay tuang ni. Ki small YouTuber mei the, YouTube channel thiammei guay thu skip swrap, skip swrap, skip swrap rap la ni. YouTuber thiammei guay ni mpeyna ryanrana, kaniw tuang time, energy spend twna, kumna kasiamhna upload sw bam nung de, kumna support lou pu o. Atuang video khou ni likes lou pu o, comment ni swlou o, kumna subscribe ni swlou gay pu o. Hei, na, mi tuang lat ni hei request lou ni e na de. Ntau thu taanv guay hei luai pat the. Nap tak nimei guay hei tak luailou pun the. Tau thu scout gari ni pat mak khe rim, rim ni. Peace. Taanv ta luaimei ganv thu, kandih khou nungai liangmei thu. Taanv ta luai twmei ganv tei nungai liang e tei. Twna aniu high school ku bam ganv khou aniu tuang oja pu, sir, kazanc sa, sir Sanggay lung ni. Kamei rui na saloumei la the, taanv rana taanv luai twmei ganv khou tei nungai liang tei kandih kha. Ganv duaymei kang suang sini, puan gaymei piumei kang suang sini, tabui bui nungai liangmei tuang feeling tei ta. Ma taw hei ai ni, mei ti experience lou the. Hei guay luai ngam the si. Rip, rip ni taw thu, sei tuang ta luan khat thu luai the. Kumna, mi tuang video thu khou tun rui na luailou ni the. Kumna thuan ki ni, video kathan thak ku dam ne, hei suang gay ramei ni thak ku sum ne, titina improve sw him ne, mi tuang video thu khou luailou ni the, kabang bi khou rui na, luai mphau ta zui ni zauclou bam khang ta peyna dai thang ku e. Take care, bye bye.